Deftere annabi Malakai. Malakai o waɗi damanu maako gaɗa wartoyki maɓɓe daga leydi Baabila ndi massungaku. Ko nden ɓe mbaɗi duuɓi hemre. O waɗi annabaku maako dow ɓiɓɓe Isra'iila jooɗiiɓe nder Urusalima e sarel ngel. Haykaliiru nyiɓitaama, ko ɗume yaha no haani. Sey siptora habaru Ezara e Nehemiya, artuɓe wartoyki daga leydi massungaku. Eɓe keebi kammunde, eɓe mbi'a ɓe ngartoye ɓe nyiɓito haykaliiru. Eɓe siptora e alkawalji ɗuɗɗi ɗi annabo'en metuno dow maaji ɗi goonga. Laamiiɗo kisnowo o waroyay o tabbitina laamu Allah, o rimɗinay Isra'ilanko'en e kooɗi e leƴƴi duuniyaaru, o wadday aadilaaku e jo'onde jam. Ammaa jooni ɗume waɗata? Ɓiɓɓe Isra'iila ɓe ndimi, ɓe keewi gariiri ndin, ɓe kolli siya ɗawtaare to Allah, non no maamiraaɓe maɓɓe mbaɗuno. Ɗum waddaniɓe sooyal mangal e siya aadilaaku. O tawi hoore maako nder yimɓe ɓe ngalaa goonga. Ngam non deftere nde e nde sirya, ngam nde maaga saɗɗum ɗu'um nder geɓe mayre, nde fuɗɗiri dow ko Allah wi'i. Allah e nangira ɓiɓɓe Isra'iila, e ɓe ngaɗa seko dow ko Allah wi'i ɓe. Allah bo no notantoɓe, ɗu'um ɗum waɗi faa nde 9. Jeddi ɗi ɓe ngaɗi arande, Allah wangini hallende maɓɓe e laabi tati. O haɓani ɓe ngam hallende maɓɓe, geddi maɓɓe ɗi ɓe ngaɗata, o semtini ɓe. Ɗum waɗi e njayri ɓiɓɓe Isra'iila ko e joruɗe ɓe ngoodi ɓe nanata ko Allah arti wi'i ɓe woni yidde maako dow maɓɓe e alkawal maako ngal re'ata. Ɓiɓɓe Isra'iila njaɓaayi, ɓe geddi, ɓe mbi'i, no kollirtamin yidde? Ngam non sey Allah siptorani ɓe, o wi'i, mi suɓi on ngam moƴƴere am, onon iyaalu Yakubu, on laatake hokkaaɓe alkawal Allah. O suɓi Yakubu, o wanyi Isuwa sakiike maako. Lenyol moɗon daga to Yakubu iwoyi, amma hande on ji'i no sankitiraɗon. Siptore habaru ɗu'um, habaru daga nder deftere fuɗɗode dow Obadiya. E ɗo'o ɓiɓɓe Isra'iila puɗɗi seko dow yidde Allah e moƴƴere maako, jeddi nattuɗi hakkunde maɓɓe ɗiɗaɓum dow haykaliiru Allah gondu nder Isra'iila. Allah ƴamiɓe, mi nanayi belɗum jikku moɗon ɗum kolloton nder haykaliiru. Ɗum ɓeydi monninki ɓiɓɓe Isra'iila, ɓe sa'tini ko'e maɓɓe. Sey Allah fuɗɗi limtankiɓe hakkeji maɓɓe e semtini ɗum ɗum ɓe gaɗata nder dokke maɓɓe ɗe ɓe dokkata. Eɓe kokka mardi nyawndi e laƴoori ko ndi yitere go'o. Ɗum holli ɓe mawninayi Allah. Naa kanjum tan ɓe mbaɗata, ardiɓe diina wonɓe nder haykaliiru ma eɓe tokkirana ɓiɓɓe Isra'iila, ɓe ngaɗa hallende iri nde ɓe mbaɗata daga dow faa les. Yimɓe Allah fuu ngala moƴƴere, ɓe kolla e Allah ɗowtare. Ko Allah nangiri ɓe tataɓum woni worɓe Yahudanko'en eɓe ngujja daga ko resa nder haykaliiru, kamɓe e rewɓe maɓɓe, kamɓe bo ɓe jeddi ɗum. Sey Allah wangini tooke maɓɓe e njayri. Eɓe jaggano gunkiji, eɓe seera rewɓe maɓɓe nder haykaliiru. Sey worɓe Yahudanko'en e te'a leƴƴi goɗɗi feere, eɓe tokka gunkiji rewɓe ɓen, Allah hon mama en rewɓe ɓen, faa ɓe gadda kon nder gure maɓɓe. Ta siftori habaru ɗu'um nder deftere Nehemiya nder suurawol 11, Mika ma wi'i goɗɗum bono majum, rewɓe e seera worɓe maɓɓe dalila wala. Yimɓe gariri ndin wala biɗo goɗɗum dow majum. Sey Mika wi'i ɗu'um ɗum haana ɗum hokkitirki alkawal Allah. Sey Malakay wi'i doole Allah haɓana on, onon ɓe ngala hakkilo. Nayaɓum ɗum gonɗum hakkunde Isra'ilanko'en e Allah, ɓe gannoraki e maako. Eɓe mbi'a, toy Allah aadilijo woni? Eɓe nji'a siya aadilaku e hallende ko toye, Allah bo wannoraki e majum. Sey Allah notaniɓe wi'i, mi lildayo en e lilaaɗo siryotoɗo laawol ngam neɗɗo maako. Emo wi'a on, nyalnde Jawmirawo ɓaddake, o waray bano yiite ngam o sena on, o ittay gunkiji e njeenu e siya aadilaku. Ko luttata woni moƴƴere ɗum taweteɗum nder yimɓe Allah. Joɓaɓum ɗum woni Allah noddi yimɓe maako ɓe so'oyo to maako. O wi'i ɓe, moy so'oyto? Sey Allah haɓani yittare maɓɓe. On ji'i on ɗali hokkuki zakka nder haykaliiru. E ɗo'o ma'ana zakka woni 1 nder 10 dow ko ndiye ɓeydaari ndi keɓuɗon daga nder sippal moɗon ko nder ko nde hitande. Sey on gadda ɗum nder haykaliiru ngam ballal to ardiɓe diina. Waɗuki noon e ɗum holle daga nder deftere Attawra. En andi ko Malakay wi'ata, o heɓi ɗum daga nder deftere Nehemiya. Emo wi'a ɓe ganyi ko Allah wi'i ɓe e fuu ko dokaji ɗi Allah hokki ɓe. Ngam noon haykaliiru maɓɓe do'ake. Ngam ɗu'um Allah haɓaniɓe. Allah yiɗi barkiɗina ɓe e risku ɗuɗngu, amma sey to ɓe kolli gongaku e timmode. Allah wi'i, mi wannaki e ɗawtare moɗon, ngam on gaɗa hallende e mangu hoore. Yimɓe kawri jawdi e laawol ngol haana. E ɗo'o Allah holli monnere maako nder deftere nde'e. O meti dow Isra'ilanko'en horiiɓe ɓe aadilaku, hulooɓe Jeymiraawo, hollooɓe yidde. Nder meto maɓɓe e ɓe mawnina Allah, ɓe jaggano Allah e goonga. Allah mawniniɓe, o windi ngam ɗum siftora e maɓɓe, ngam yimɓe jangoɓe defte ɗe fuu ɓe nji'a jikku Allah e alkawal maako. Malakay e holla en ɗo'o dokkal Allah gongal nder ayaje maako, ngam ɗe kolla en fii ƴaɓɓino ɗum. Siftoren boɗɗum ɗum Allah waɗuno ngam ɗum walla en nden moƴƴere meɗen e kammunde meɗen. Ɗum waddi en keerol deftere nde'e. Ɓe gondi ɗowdi ndi ji'eten kokkirandi jeddi faa kanji nayi, ngam ji'en nyalnde Jeymirawo waraynde. Allah wi'i o suɓay nyalnde nden ɗon ngam o loota ko ɗume nder aadilaku e kiita maako. O halkay halluɓe, amma timmode nde'e nde hokki en hammunde ngam ɓen ɗon horiiɓe darotoɓe nyalde Jeymirawo, ngam seyo ngo ɓe ngoodi. Ɗum laatoto bono fuɗirde naange, ɗum yamɗitinay ko ɗume gonɗum foofaango dow kammunde ngam ko warata ɗo yeeso. Sey Malakay nyamri yeeso yaaki timmode annabaku maako. Ɗum heɓay wonde deftere ɗo yeeso nder ayaje tati ɗe timmode deftere nden, e ɗe meta dow jeddi ɗi ɓiɓɓe Isra'ila. Ɗum nandidini e timmode, amma ko Malakay yiɗi hakkilo maɓɓe fuu so o dow Attawra e defte annabaku. Jangowo deftere nde fuu sey o siftora e dokaji Allah gonɗi nder deftere Attawra e alkawal ngal Allah wa'di e annabi Musa. O siftora habaru ɗum gonɗum dow dokaji e alkawal taweteɗum nder defte jowi ɗe Musa windi nder deftere seninde. En nani deftere nde'e e nde rammitina fuu ko ɗum wi'i nder defte annabaku. Mi lildayon e annabijo goɗɗo, wono annabi Iliya, ko nyande Jeymirawo wara. Mi rimɗinay ɓerɗe yimɓe Allah ko ɓe jangi nder Attawra e defte annabo'en. Ɗum hokkay ɓe kammunde ngam ɗo yeeso. Ɓiɓɓe Isra'ila, Allah no rimɗinayɓe, kamɓe bo ɓe kokkitiri Allah nder nyumoji maɓɓe. Ɓe kolli siya hakkilo e sa'atal hoore, ɓe jeɓi dokaji Attawra. Amma ko ayaje mbi'i dow nyande jahango, Allah no wartoyay, o lildoyay goɗɗo annabijo keso, wono annabi Musa e Iliya keso. O hestitinay ɓerɗe yimɓe Allah, o yamɗitina ɗe. Sey siftora e alkawal ngal Allah waɗi nder tokkitaji dokaji e nder deftere Irimiya e nde Ezekiel. E ɗo e njii ko deftere Malakay hollata nder ayaje mayre. Sey nyuma dow majum, gaɗa do'aare ko nde wi ɗum goonga dow jikku neɗɗo, ngam yittare maako e ɓernde maako hemde hakke. O siftorani en e alkawal Allah e nyalde jahango nde o lildoyta en goɗɗo lilaaɗo. O ummoto o honda e hakke e ko iri nde hallende, o rimɗina yimɓe Allah, o yamɗitina ɓe nder aadilaku. Ɗum woni hammunde waraynde nde Malakay metata dow mayre. En jiyay ɗum nder deftere Attawra e defte annabo'en. Ɗum woni ko deftere Malakay saawi.